آله وصحبه وسلم يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب وأنا أنظر إلى أثر الغسل متفق عليه. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membasuh air mani lalu kemudian keluar melakukan salat dengan pakaian tersebut, dan saya melihat kesan basuhan pakaian. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Islam mengambil berat tentang kesucian dan kebersihan, sehingga dijadikan kebersihan itu bahagian daripada iman. At-tahuru syatrul iman. Bersuci itu sebahagian daripada iman. Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertaubat dan suka kepada orang yang bersuci. Khamsun minal fitrah. Baginda bersabda, ada 5 perkara bahagian daripada kesucian. Al-khitan, qassus syarib, menipiskan misai, memotong kuku, membersihkan atau mencabut bulu ketiak, membersihkan rambut di sekitar kemaluan, gunakan siwak, kumur-kumur. Ini bahagian daripada kesucian yang dijaga oleh al-Islam. Oleh sebab itu dikatakan kebersihan itu separuh daripada iman. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan separuh daripada iman atau bahagian daripada keimanan. Sesungguhnya Allah itu bersih dan suka kepada kebersihan. Berangkat daripada mengambil berat tentang kebersihan dan kesucian, dalam hadis ini diceritakan mengenai hukum mani. Hadis diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang meriwayatkan tentang hadis yang dibaca tadi. Dan hadis yang kedua diriwayatkan juga oleh beliau. Katanya, laqad kuntu afruquhu min thawbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farkan fayusalli fihi. Dalam riwayat Muslim, aku, yakni Siti Aisyah, telah membersihkan mani dengan kuku, yakni mani itu sudah kering pada pakaian, dibersihkan dengan tinggal menggunakan kuku. Pada pakaian Rasulullah SAW, dan Nabi salat dengan pakaian tersebut. Berarti sini ada 2 riwayat. Riwayat yang pertama, baginda sendiri membasuhnya. Riwayat yang kedua, Siti Aisyah yang membersihkan. 2 riwayat ini menunjukkan mungkin ianya berlaku lebih daripada sekali. Ada sekali itu Nabi membasuh sendiri. Ada kali yang berikutnya adalah Siti Aisyah yang melakukannya, hanya bukan dengan membasuh, tapi dengan membersihkan kesan daripada air mani yang lekat pada pakaian dengan menggunakan kuku pada jari tangan. Hanya tinggal seperti ini saja dibersihkan, dan Nabi sholat menggunakan pakaian tadi. Tentunya dalam hal ini Siti Aisyah adalah sebagai istri baginda Rasulullah, maka dengan hal yang sedemikian adalah hal yang mungkin tidak ada masalah antara suami istri akan hal-hal yang sedemikian. Dan Siti Aisyah dinikahi oleh baginda Rasulullah ketika berada di Mekah, dan bersama dengan Rasulullah ketika
menjadi satu permasalahan besar. Macam mana seorang yang berusia 53 tahun waktu semasa itu berkahwin dengan seorang yang berusia 9 tahun. Beberapa jawaban yang dijelaskan oleh para ulama tentang perkahwinan tersebut untuk menjawab kepada tuduhan kepada baginda Rasulullah SAW. Menurut pendapat ahli fikir zaman ini, yang dianggap perbuatan itu adalah perbuatan menodai kehormatan anak-anak, dan ini macam abuse dan tuduhan-tuduhan seumpamanya terhadap baginda Rasulullah pada pernikahan tersebut. Ulama ada menjelaskan bahwa pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah bukanlah baginda Rasulullah SAW yang memulai untuk pernikahan itu, akan tetapi ada orang lain yang menawarkan kepada baginda Rasulullah. Setelah wafatnya Siti Khadijah, seorang wanita, saya ingat namanya Nafisah, bertanya kepada Rasulullah, "Kamu tidak mau kahwin ke?" Kata baginda Rasulullah, "Siapa wanita yang kamu cadangkan untuk aku mengkahwininya?" Kata Nafisah mengatakan, "Aisyah binti Abi Bakar." Aisyah putri Sayyidina Abu Bakar. Secara logik, bila perkahwinan pada waktu itu yang ditawarkan oleh Nafisah kepada Rasulullah pada seorang wanita yang berusia 9 tahun dianggap sebagai satu abuse atau ini menodai hak anak-anak, adakah Nafisah akan menawarkan perkahwinan itu kepada baginda Rasulullah dalam keadaan yang perempuan tidak bersedia untuk dikahwini? Bila kita akan mengukur 9 tahun zaman kita sekarang dengan 9 tahun pada masa dahulu, maka kita ini zalim pada zaman. Kenapa zalim pada zaman? Disebabkan kita jadikan zaman kita penghukum kepada zaman dulu. Apakah kedudukan zaman ini untuk menjadi hukum kepada satu situasi dan keadaan pada zaman yang dahulu? Pertumbuhan pada ketika itu tidak boleh diukur dengan pertumbuhan zaman sekarang, seperti mana pertumbuhan sekarang tidak boleh diukur pada zaman dahulu. Dengan demikian, kalau kita melihat di zaman kita sekarang bersidang, kalau kita merujuk ke belakang 40 tahun yang lalu, sebenarnya kita berkahwin dalam usia 14 tahun, 13 tahun pun juga. Nah, kalau nak diukur sekarang kan kawin lebih dari 14 tahun berarti yang dulu melanggar undang-undang. Bayangkan, ini baru 10 tahun yang lalu. Bagaimana kita akan menghukum 1400 tahun yang lalu dengan keadaan 9 tahun usia anak-anak zaman sekarang? Jadi Nafisah ketika menawarkan kepada Rasulullah akan Siti Aisyah, pastinya pada ketika itu berkahwin dengan usia dengan seorang perempuan yang berusia 9 tahun bukan perkara yang janggal atau yang pelik. Kalau tidak, untuk apa dia? Kalau itu hal pelik, maka mereka pun tak akan melakukannya. Tapi ini mereka yang bermakna tradisi dan adat waktu itu, perkahwinan dalam usia 9 tahun bukan perkara yang pelik seperti mana dilihat zaman kita sekarang. Nah, orang-orang tua kita dulu 14 tahun sudah pandai memasak, pandai kemas bilik, pandai jalan, pandai segala-galanya. 14 tahun sekarang masih main budi. Tak boleh lah kita nak kata
tidak layak zaman usia itu karena perbezaan kita melihat pertumbuhan anak zaman sekarang. Yang kedua, baginda Rasulullah SAW mendapat wahyu dari Allah melalui mimpi akan perkahwinannya dengan Siti Aisyah. Setelah Jibril memberitahukan kepada baginda Rasulullah SAW, tidak mungkin ada syariat yang datang daripada Allah bertentangan dengan fitrah, bertentangan dengan naluri, bertentangan dengan nature. Justru syariah itu sesuai dengan fitrah. Maka perintah Allah dalam Al-Quran, dalam mimpinya kepada baginda Rasulullah untuk menikahi Siti Aisyah adalah bukan keinginan Nabi, tetapi itu adalah satu perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, bila dilihat perkawinan dengan Siti Aisyah ini sebagai satu menodai kehormatan anak-anak di masa kanak-kanaknya, orang yang terlibat sendiri dalam perkawinan ini tidak melihat begitu. Siti Aisyah justru menggambarkan kehidupannya yang amat bahagia bersama dengan baginda Rasulullah SAW, yang diungkapkan sendiri oleh Siti Aisyah sebagai istri Nabi yang dipertikai oleh orang zaman sekarang, seakan-akan dia lebih tahu perasaan Siti Aisyah berbandingkan Siti Aisyah sendiri. Siti Aisyah tak komplain, seronok. Orang yang komplain ini pasal apa? Bukan dia yang rasa perasaan, yang terlibat seronok, yang komplain tak seronok. Bahwa yang komplain tak hidup di zaman itu pun. Peliknya zaman. Dan dengan demikian, bila itu adalah satu keadaan dianggap sebagai satu penodaan, maka orang terlibat dan teramat bahagia kehidupannya bersama dengan baginda Rasulullah SAW, sehingga ketika diberi pilihan oleh Nabi untuk hidup bersama dengan Nabi dalam keadaan susah atau berpisah dengan Nabi dengan akan diberikan harta, Siti Aisyah lebih memilih hidup bersama dengan baginda Rasulullah, dan itu menunjukkan betapa bahagianya beliau hidup bersama dengan baginda Rasulullah SAW. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini tak ada anak." Jadi ingin dipanggil dengan gelaran kunyah. Kunyah itu gelaran yang dimulai dengan abu atau ummu. Maka baginda Rasulullah mengatakan, kamu boleh digelari dengan anak saudaramu, yaitu anaknya Siti Asma. Asma istrinya Zubair. Asma kakak Siti Aisyah, beza 10 tahun dengan Siti Aisyah. Ada anak namanya Abdullah, belajar kepada Siti Aisyah, maka dinisbahkan Abdullah itu anak saudara Siti Aisyah daripada kakaknya yang bernama Asma. Siti Aisyah digelari Ummu Abdillah, ibu kepada Abdullah. Ibu dalam tarbiyah, gurunya Abdullah itu Siti Aisyah. Siti Aisyah ini pensyarat dulu, ya, beliau pakar dalam macam-macam bidang ilmu faraid, ilmu syair, ilmu fiqh, dan yang menarik, beliau adalah pakar dalam ilmu kedokteran. Walaupun tak belajar medik di mana-mana tempat. Beliau ditanya, bagaimana engkau boleh ahli dalam bidang kedokteran, yang belajar macam mana boleh dapat ilmu itu? Katanya, masa baginda Rasulullah dan sakit dan aku merawatnya, datang beberapa utusan daripada luar yang mereka pakar dalam bidang kedokteran.
dan menyarankan kepada aku untuk memberikan ubat-ubatan kepada Rasulullah dengan dibuat ramuan itu dan diajarkan kepada Siti Aisyah. Maka itu dijadikan rawatan Siti Aisyah kepada Rasulullah saat sakit melalui ilmu yang diambil oleh pakar-pakar dokter daripada luar. Disitulah Siti Aisyah menjadi tabibah, dokter perempuan pertama di zaman baginda Rasulullah SAW. Beliau meninggal dunia pada usia kurang 20 tahun lebih dan disalamkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan dikebumikan di Baqi. Ini biografi ringkas Siti Aisyah. Katanya Rasulullah SAW membasuh air mani. Ya, dalam hal ini menunjukkan betapa detailnya Islam, hatta kepada hal-hal yang sedemikian pun juga diceritakan dan dibahaskan yang terkait dengan hukum syara' dan terkait dengan kebersihan. Diajarkan segala-galanya oleh baginda Rasulullah, hatta sampai hal yang sedemikian dalam hadis yang kita baca hari ini. Kalau sampai kata salah seorang sahabat mengatakan, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kaifiyatul kharab." Baginda ini mengajarkan kepada kami hatta cara buang air pun diajarkan. Detailnya syariah yang membimbing kepada umat ini supaya bahagia hidup bersyariah. Katanya dalam hal ini dibahaskan mengenai hukum mani. Adakah mani itu hukumnya najis atau suci? Terdapat perbezaan ulama mengenai hukum mani antara mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Abu Hanifah dan Imam Malik. Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya mani hukumnya suci kecuali mani anjing dan juga babi. Lebih-lebih lagi mani manusia, ia adalah merupakan asal ciptaan manusia dan tidak mungkin Allah akan menciptakan manusia daripada bahan yang najis. Sementara manusia adalah makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa laqad karramna bani Adam. Kami muliakan anak-anak Adam. Bagaimanakah kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada anak Adam berasal daripada sesuatu yang najis. Oleh sebab itu, Imam Syafi'i berpendapat bahwa mani manusia hukumnya suci. Pendapat yang lain seperti Imam Abu Hanifah berpandangan bahwa hukum mani adalah najis. Dalam hal ini tidak ada kaitan, kata pengubah Abu Hanifah, dengan asal usul manusia. Walaupun manusia itu dimuliakan oleh Allah, tidak menjejaskan kemuliaan itu walaupun berasal daripada sesuatu yang hukum asalnya adalah najis. Disebabkan kemuliaan yang ada pada manusia itu bila sudah menjadi manusia, bukan ketika masih dalam bentuk air mani. Takrim yang diberikan oleh Allah kepada manusia bila bertukar menjadi manusia, tapi bukan saat berasal daripada air mani yang kalau terkena kepada tangan atau kain pun akan dibersihkan juga. Dalil Al-Imam Abu Hanifah dan beberapa mazhab yang lainnya yang berpendapat bahwasanya air mani hukumnya adalah najis daripada hadis ini yang menyatakan bahwasanya baginda Rasulullah membasuh kain atau pakaian yang dipakai yang terkena air mani. Maka dalam hal ini mereka mengambil kesimpulan bahwa karena mani itu najis akan dibasuh. Pendapat ini ditentang oleh mazhab Imam Syafi'i. Katanya dalam riwayat yang lain di sini bukan dibasuh, tapi hanya dibersihkan saja.
kalau dibasuh menggunakan air. Tapi kalau hanya dibersihkan menggunakan kuku, maknanya tidak menggunakan air. Sementara kalau najis tidak dapat dibersihkan kecuali dengan air. Hatta najis itu najis hukmi. Apa itu najis hukmi? Najis yang tidak nampak baunya, rasanya, warnanya. Kain yang terkena najis, walaupun sudah tidak nampak najisnya, la bau, wala rasa, wala warna, tetap kain itu najis selagi tidak dibasuh. Walaupun tak nampak, Jadi macam mana nak bersihkan? Kena tuang air semua. Kalau tak pasti di mana letaknya najis itu, kena tuangkan, kena basuh semua untuk membersihkan daripada najis tersebut. Namanya najis hukmi. Dan dalam hal ini, dalam riwayat yang kedua dinyatakan bahwasanya Siti Aisyah bukan membasuh, hanya membersihkan saja dengan tangannya, dengan menggaruknya. Lalu kemudian Nabi sholat dengan kain tersebut. Kalau ianya najis, macam mana Nabi akan sholat dengan kain yang ada najisnya, sementara syarat sah sholat bersih atau suci pada pakaian, badan, dan juga tempat. Dalam riwayat yang lain, baginda Rasulullah SAW bersabda bahwasanya al-mani itu sama dengan mukhat atau busa, ludah, kotor tapi tidak najis. Karena tidak semua hal yang kalau kena tidak bersihkan karena melihat yang kotor, hukumnya najis. Tidak semua hal yang kotor itu najis. Ada pendapat ulama mengenai hukum mani. Lalu bagaimana kita menjawab hadis yang pertama? Baginda membasuhnya. Kalau tidak najis kenapa dibasuh? Al-min-babil mubalaghah fi at-tanzif, yakni hukumnya sunnah untuk membasuh dan bukan wajib. Ada hadis yang pertama dan yang kedua, 30 dan 31. Dia berbeza dengan madhi dan juga wadi yang keluar daripada manusia, khususnya laki-laki ini. Ada namanya al-mani, ada namanya al-madhi, ada namanya al-wadi. Al-mani adalah yang keluar bitadaffuq, yakni berkali-kali, dan menyebabkan lemahnya orang setelah keluar mani. Berbeda dengan madhi. Madhi yang keluar saat seorang berada dalam keadaan syahwat, dan wadi adalah cecair yang keluar saat orang dalam keadaan letih dan penat, dan biasanya keluar setelah buang air kecil bagi laki-laki. Daripada ketiga-tiga ini, yang suci hanya al-mani. Adapun madhi dan juga wadi hukumnya najis. Nah, hadis yang ke-32. Wa fi lafdhin lahu laqad kuntu ahukku yabisan bi dhufri min thawbih. Ini sama dengan hadis yang 31, hanya diperjelas saja, yaitu saya menggaruknya dengan kuku saya air mani yang kering pada pakaian Rasulullah, yakni tidak dibasuh, tapi hanya digaruk saja. Hadis ke-33. Wa an Abi As-Samah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil ghulam. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahhahahu Al-Hakim. Daripada Abi As-Samah. Abi As-Samah ini khadimnya Rasulullah. Nabi ada beberapa khadim. Ada khadim Nabi Abdullah bin Mas'ud, ada khadim Nabi namanya Safina, ada khadim Nabi namanya Anas. Ini beberapa khadim yang khidmat di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling lama menjadi ahli khidmahnya Rasulullah adalah Anas bin Malik. Bermula Nabi hijrah sampai ke Madinah sampai wafatnya Rasulullah, Anas bin Malik
berkhidmat kepada Rasulullah. Katanya, aku berkhidmat kepada Rasulullah selama 10 tahun. Tak pernah aku dimarah oleh Nabi SAW karena perbuatan yang aku buat yang sepatutnya aku tak buat, ataupun perbuatan yang aku tak buat yang sepatutnya aku buat. Tak pernah dimarah oleh Nabi SAW. Hanya satu hari aku pernah disuruh oleh Rasulullah akan satu suruhan. Lalu kemudian di perjalanan aku nampak budak-budak bermain. Aku masa itu masih kecil, nampak budak-budak main, aku pun bermain lupa kalau disuruh oleh Rasulullah sementara Nabi menunggu di rumah. Disuruh buat sesuatu, ada seorang keluar nampak budak-budak main, dia main sekali. Nabi dikumpul, mana anak tak balik-balik ini? Sampailah Nabi itu keluar dan melihat aku bermain, ia mendekati aku dan menutup mata aku dengan tangannya. Dan aku tahu kalau itu tangan Rasulullah, itu dari belakang. Aku tahu kalau itu tangan Rasulullah daripada wanginya, lembut dan wangi. Karena aku tak pernah sentuh sesuatu yang lembut, termasuk kain sutra selembut telapak tangannya Rasulullah. Itu kata-kata Anas bin Malik. Oleh tangan itu super istimewa, bukan sembarang tangan. Orang kalau jumpa dengan sahabat atau jumpa dengan baginda Rasulullah, ambil tangannya langsung dicium oleh mereka. Thabit al-Bunani jumpa dengan salah seorang sahabat. Katanya, kamu ada memegang tangannya Rasulullah? Tanya kepada sahabat. Ya, aku pegang tangan Rasulullah. Dia ambil tangan sahabat itu dicium. Masalah kalau ini tangan sudah memegang kepada tangannya Rasulullah. Sahada berkenaan dengan khadim ya Rasulullah. Di antaranya adalah Abi As-Sama. Katanya yusalu, baginda Rasulullah SAW bersabda, yusalu min baulil jariyah, dibasuh daripada air kencing anak perempuan, wa yurashu min baulil ghulam, dan hanya dipercikan daripada kencing anak laki-laki. Dalam riwayat yang lain, malam yut'ama fa in ta'ima ghusila, selagi anak itu belum makan selain daripada air susu ibunya, maka hukumnya seperti itu tadi. Apa itu? Kalau perempuan dibasuh, kalau laki-laki hanya dipercikan. Tapi kalau kedua-duanya sudah makan selain daripada air susu ibunya, maka kedua-duanya kena dibasuh seperti orang dewasa. Jadi dalam hal ini ada beberapa syarat untuk hukum menyikapi hukum atau menyikapi kencing bayi laki-laki. Cukup dipercikkan dengan air kalau terkena pakaian atau badan. Bila bayi itu kurang daripada 2 tahun dan masih menyusu dengan air susu ibunya dan tidak makan makanan selain daripada air susu ibunya, maka barulah najis itu cukup dipercikkan sahaja. Bila bayi itu hanya menyusu air susu ibu tapi umurnya sudah lebih daripada 2 tahun, najisnya sama dengan najis orang dewasa. Bila kurang daripada 2 tahun minum susu ibu, tapi dia makan pisang, dia makan bubur dan lain-lain, maka halas. Dia kena dibasuh macam orang dewasa. Syaratnya belum 2 tahun masih menyusu air susu ibu sahaja dan tidak tercampur dengan makanan yang lainnya, barulah hukum itu tetap kepada bayi laki-laki cukup hanya dipercikan sahaja dan bayi perempuan dibasuh, dan ini hanya terhad kepada kencing sahaja, bukan kepada najis yang lainnya. Mungkin timbul soalan, kenapa dibedakan laki-laki dengan perempuan? Sama-sama 2 tahun, sama-sama kurang daripada 2 tahun, sama-sama minum susu air susu ibu saja. Apa bezanya? Kenapa laki-laki dipercikan perempuan tidak? Jawabannya at-ta'abbud. Apa itu at-ta'abbud?
perintahnya dah macam tu. Terlepas daripada bukti saintifik, kalau memanglah ada beberapa kajian saintifik yang dibuat, tapi terlepas daripada kajian itu, hukum ini kena disikapi terlebih dahulu dengan ta'abbud. Apa itu ta'abbud? Dah datang macam tu, kita terimalah. Kenapa tawaf Ka'bah itu pusing berlawanan dengan arah jam bukan sama dengan jam? Kenapa 7 kali bukan 90 kali? Kenapa sa'i itu 7 kali pada Safa dan Marwah bukan daripada Marwah kepada Safa? Kenapa sholat zuhur 4, maghrib 3? Ini semua soalan-soalan yang kita boleh menjawabnya, dan perintahnya macam itu. Ya kan? Kenapa itu sholat Jumat kenapa tetap hari Sabtu saja? Kan ada beberapa orang yang sudah mulai timbulkan itu, ada orang-orang yang pikirannya tak betul. Ini sholat Jumat mengganggu aktivitas perekonomian, sehingga ekonomi jadi mundur disebabkan orang pergi sholat Jumat menghabiskan masa sehingga tak mendapatkan untung dalam perniagaan. Apakah Jumat ditukar pada hari Sabtu? Ini orang pergi ke haji jauh-jauh, pergi ke Mekah untuk melaksanakan haji. Kenapa tidak tukar haji itu? Haji itu ditentukan Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Tukarlah bulan Muharram, tukarlah bulan Safar. Otak yang berpikir tidak bergantung kepada anas. Dah disuruh macam itu dalam Quran. Nak buat macam mana? Tuhan yang suruh macam itu. So kita kena ikut apa yang diperintah oleh Allah. Buat, maka kita buat. Jangan buat, kita jangan. Jadi ada beberapa hukum di dalam
kita ini sami'na wa ata'na, kita dengar dan kita patuh. Itu sebab tanda kita ini hamba yang diperintah bila melaksanakan perintah, baik tahu sebab atau tidak tahu sebab. Kalau mesti melaksanakan perintah tahu sebab, berarti kita ini mengukur segala perintah dengan apa yang kita faham. Yang kalau kita tak faham, mana tak boleh buat. Dan tidak demikian sebenarnya. Ada beberapa hal yang hanya kita terima dan dengan hikmah, itu perintah daripada Allah, kita buat. وَمَا جَعَلَ الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Aku tidak jadikan kiblat yang dahulunya menghadap Baitul Maqdis lalu perintahkan menghadap ke Ka'bah, dirubahnya untuk apa? Kan sama-sama menghadap kepada Allah. Menghadap Baitul Maqdis sembah Allah, menghadap ke Ka'bah dan sembah Allah. Baitul Maqdis itu arah, Ka'bah pun juga arah. Jadi kenapa dirubah daripada Baitul Maqdis kepada Ka'bah? Illa liya'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Kami Allah ingin tahu siapa yang ikut Rasul ini, siapa yang tidak, itu saja. Adapun menghadap Baitul Maqdis dan menghadap kepada Ka'bah, sama-sama menghadap Tuhan. Dulu yang menghadap kepada Baitul Maqdis syariat yang terdahulu bukan menghadap kepada Allah. Dan di sini ukurannya adalah siapa yang ikut, siapa yang tidak, atas perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Berapa banyak perbezaan yang ada antara laki-laki dengan perempuan dalam masalah nafkah? Kenapa yang wajib laki-laki bukan perempuan? Dalam masalah warisan, kenapa beza laki-laki 2 perempuan 1? Dalam masalah awrat, beza laki-laki dengan perempuan. Dalam masalah apa itu kewajiban salat, laki-laki tak ada uzur, perempuan ada uzur untuk tidak salat dalam keadaan tertentu. Banyak perbezaan, dan itu adalah syariat yang menentukan kenapa wanita dalam keadaan uzur dilarang salat, tapi dilarang salat dan puasa, tetapi wajib qada puasa, tak disuruh wajib qada salat. Banyak hukum-hukum yang kita hanya sami'na wa ata'na. Ada berkenaan dengan perbezaan antara laki-laki dan perempuan pada ayat yang ya. Walaupun pendapat ini ditentang oleh ulama-ulama yang lainnya dengan mentakwil hadis yang mengatakan bahwasanya dipercikkan itu sama juga dengan dibasuh. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض يصيب الثوب تحته ثم تقرصه بالماء ثم تنضحه ثم يصلي فيه متفق عليه. Daripada Asma binti Abi Bakar, Asma putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kakak Siti Aisyah yang saya sebutkan tadi. Beliau berkahwin dengan Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibunya Zubair namanya Siti Safiyah. Siti Safiyah saudara dengan ayahnya Nabi Abdullah. Jadi Zubair sepupu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zubair berkahwin dengan Siti Asma, dapat anak namanya Abdullah. Asma binti Abi Bakar seorang wanita yang memainkan peranan penting dalam perjalanan hijrah Nabi Muhammad SAW, yang menyediakan makanan dan menghantarkan makanan kepada Rasulullah ketika berada di gua bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, ayahnya Asma. Asma seorang wanita yang kuat. Asma diberi oleh Allah panjang umur sampai 100 tahun umurnya. Meninggal pada tahun ke-73 daripada hijrahnya Rasulullah SAW. Sebulan setelah dibunuh putranya yang bernama Abdullah bin Zubair tadi,
diikat di mana, di Ka'bah, bukan Ka'bah sih, dan dia dibunuh oleh penguasa daripada Bani Umayyah pada ketika itu. Siapa yang dibunuh? Sahabat Rasulullah. Ya, fitnah berlaku. Kuasa punya pasal, kursi punya pasal. Tak pandang siapa, sahabat bukan sahabat. Baik, Asma binti Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha wa ardhaha. Beliau yang ketika melahirkan anak yang bernama Abdullah, beliau adalah seorang wanita pertama yang berhijrah dan melahirkan anaknya di kota Madinah. Yang berhijrah dalam keadaan hamil. Dan sampai di Kuba, beliau Siti Asma melahirkan anak laki-laki dan mengatakan, aku tak akan beri susu kepadanya sebelum diteknikkan terlebih dahulu oleh Rasulullah. Maka setelah dilahirkan, dibawa dulu pergi ke Madinah, jumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka diambil kurma oleh Nabi, diteknikkan dengan kurma, setelah dihaluskan oleh mulut Nabi yang mulia, setelah ditelan baru boleh pergi ke Asma dan disusu Asma, sehingga pertama yang bercampur dengan perut anakku adalah daripada ayat budak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu sudah pandai alim, sebab berkatnya sebaik-baik orang di atas muka bumi. Nah, dan katanya Asma binti Abu Bakar meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah SAW bersabda mengenai darah haid. Apakah darah haid? Darah haid adalah darah yang keluar dari ujung atas rahim perempuan, dan sebagai tanda wanita itu sehat. Adapun istihadah adalah darah yang keluar daripada ujung rahim bawah, menunjukkan adanya problem pada kesehatan wanita tersebut. Perbezaan antara haid dengan istihadah. Katanya mengenai darah haid ini, kalau kena pakaian, apa patut dibuat? Tahuttuhu, dibersihkan darah yang kering. Kemudian tadrusuhu, sisa-sisanya dibersihkan. Tsumma tandahuhu, kemudian dituangkan air. Yang ini ada berapa di sini? Ada 3. Garuk, bekasnya dibersihkan, akhir sekali digunakan air. Tsumma tusalli fihi, kemudian bolehlah menggunakan kain tersebut untuk salat. Ini menunjukkan bahwasanya darah haid itu adalah najis. Darah haid adalah najis. Apa buktinya? Nabi menyebutkan untuk membersihkan kain yang terkena darah haid sampai dengan 3 kali mubalaghatan, yani untuk bersungguh-sungguh membersihkan, jangan sampai tidak bersih, karena boleh menjejaskan sahnya salat kalau kain itu bercampur dengan atau terkena najis. Sehingga dibersihkan kalau darahnya kering, kemudian baki daripada darah itu pun digosok, dan kemudian juga dituangkan air supaya tak ada sisa sama sekali pada kain tersebut. Kemudian katanya dalam buah yang berikutnya, katanya Khawlah berkata, ya Rasulullah, fa'inam yadhab ad-dam, kalau sudah dibersihkan, dicuci, tapi kesan bekas darah itu tak hilang juga. Jadi bagaimana? Yakfiki al-ma' wa la yadurruki adharuhu, cukuplah kamu membasuhnya dengan air, kain yang terkena darah haid tadi. Kalau sudah dibersihkan dengan air masih ada sisa, maka sisa itu tidak memudaratkan. Maksudnya boleh sholat dengan kain setelah terkena darah haid, setelah dibersihkan dan masih ada sisa, maka itu dimaafkan, boleh untuk digunakan untuk sholat. Ini menunjukkan bahwa kaum muslimin pada waktu itu susah, bukan sekarang, sekarang
kena sedikit saja dah terus kita masih ada simpanan dekat store masih rak itu ada macam warna-warni pakaian kita boleh pilih. Waktu itu kain yang sama dipakai untuk salat karena mereka tidak memiliki kain yang lebih. Ada berkenaan dengan darah. Dalam riwayat yang lain, Siti Aisyah kita Rasulullah SAW bersabda, "Idza fasalat al-mar'atu an-dama, falam yadhhab, faltughayyirhu bi safratin aw za'faran." Kalau seseorang sudah membersihkan pakaiannya yang terkena darah haid, lalu warna darah itu tidak hilang, maka ubahlah warna darah itu dengan warna yang lain, kekuning-kuningan menggunakan minyak wangi atau za'faran, supaya tak nampak warna darah, nampak warna minyak wangi, dan supaya nampak wangi dengan minyak wangi tadi. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Bab yang berikutnya akan dibahaskan mengenai babul wudu, bab mengenai al-wudu dan keistimewaan wudu. Wudu ini bahagian daripada wasilah untuk bersuci, dan di antara yang digalakkan dalam berwudu adalah menggunakan aswak. Al-wudu daripada kata al-wada'ah. Al-wada'ah artinya bersinar atau bercahaya. Wada'ah artinya bersinar. Apa kaitan makna wudu yang arti bercahaya dengan praktikal wudu itu sendiri? Kaitannya adalah orang yang berwudu, anggota wudunya akan diberi cahaya. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, "Yub'atsu ummati yaumil qiyamah ghurran muhajjalin min athari al-wudu." Umatku akan dibangkitkan di hari kiamat nanti dalam keadaan bercahaya, ada anggota wudunya, baik pada wajah, tangan dan juga kakinya. Ketika ditanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau akan mengenali umat kamu nanti di hari kiamat sementara semua umat terkumpul jadi satu?" Aku dapat mengenalinya daripada nampaknya cahaya pada anggota wudu. Pada syarat-syarat yang terdahulu ada wudu, tetapi untuk umat Nabi diberi keistimewaan ghurran muhajjalin. Apa itu ghurran muhajjalin? Basuhan yang berlebih-lebihan pada wajah, pada tangan, pada kaki. Itu ghur pada wajah, muhajjalin takdir pada tangan dan juga kaki. Oleh sebab itu seorang kalau berwudu membasuh wajahnya digalakkan untuk berlebih-lebihan. Bagaimana berlebih-lebihan? Angkat ke atas rambut ini, lebihkan ke atas supaya meyakinkan kalau air kena kepada seluruh bahagian anggota wajah bahagian atas. Sama juga bahagian bawah. Kalau wajah itu akan sampai pada bawah wudu, ya wajah itu daripada tempat tumbuhnya rambut bagian atas, tempat tumbuhnya sampai kepada tempat tumbuhnya gigi bagian bawah, itu batasan wajah. Nah, kemudian yang melintang daripada daripada ujung telinga sampai ujung telinga. Macam mana kita nak yakinkan? Takkan kita nak beri dekat cermin, nak tengok nampak kena nak kena. Jadi basuh itu kenakan dengan tangan, gosok lebih pada wajah ke atas lebih, pada dagu pun lebih ke bawah sini. Kanan kiri pun juga bagian telinga pun sama. Lebihan itu yang akan menjadi sebab cahaya diberikan oleh Allah kepada wajah seseorang yang berwudu. Pada tangan pun sama. Kalau tangan sampai kepada siku-siku, lebihkan sampai kepada lengan, atau sunnah Bukhara sampai kepada bahagian katif sini, kepada bawah, untuk mendapatkan an-nur pada kesan itu. Kaki pun sama. Walaupun sampai buku lali, angkat lebih sampai pertengahan betis. Cuma berhati-hati bagi laki-laki atau perempuan ketika berwudu di tempat wudu, kalau angkat kain pelekat, karena untuk mendapatkan yang sunnah, kain pelekatnya di atas lebih daripada lutut. Jadi dia buat yang sunnah, yaitu ingin mendapatkan mubalaghah dalam membasuh kaki, melakukan yang haram, buka aurat.
Baik, kita sama-sama laki-laki lah. Ayat ini tadi saya katakan, dah dikatakan aurat laki-laki daripada pusar sampai ke lutut, ya itu sudah tak baik diukur depan laki-laki atau depan siapa. Dan kadang-kadang orang kan itu namanya berwudu, dia angkat terus punya kain melekat sampai di atas apa namanya, di atas lutut. Kenapa auratnya? Kan itu. Kadang-kadang pun juga kan orang terasa mungkin panas akan dalam rumahnya, sudah tak pakai baju, jemur pakaian depan rumah, laki-laki lah kok sama saja. Jemur pakaian, tapi kain pelekatnya dia turun ke bawah di bawah pusat, aurat. Atau dia sudah mencangkul di rumahnya. Kalau tertutup tak ada orang nampak, mungkin boleh. Tapi kalau ada orang nampak, tak boleh mendengarkan aurat dilihat oleh orang lain. Ada berkenaan dengan hukum wudu, kita akan bahaskan berkenaan dengan apa keistimewaan wudu. Ya, pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Satu hadis yang saya kongsikan berkenaan dengan keistimewaan wudu itu sendiri. Baginda Rasulullah SAW bersabda, tidak ada orang berwudu yang berkumur melainkan Allah akan membersihkan dosa daripada mulutnya. Kalau masukkan air ke dalam hidung, Allah akan bersihkan sejumlah yang terkena air daripada lubang hidungnya. Demikian kalau membasuh wajahnya, maka akan dibersihkan dosa daripada seluruh rambut yang terkena pada bagian wajahnya. Demikian kalau tangannya, sampai kalau ada dosa-dosa yang kecil pun yang tersimpan di bawah kuku tangan akan dibersihkan juga dosanya oleh Allah. Demikian kalau mengusap kepala, sejauh mana rambut yang terkena usapan, sebanyak itu dosa akan diampunkan. Demikian kalau membasuh kaki, sehingga selesai daripada wudu, dibersihkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa yang bagaimana? Adakah semua dosa atau dosa-dosa tertentu? Kita tunggu pada pertemuan yang akan datang, insyaallah, untuk kita bahaskan tentang keistimewaan. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala berkati majlis kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita orang-orang yang mengambil berat akan bersuci dan kebersihan, sehingga kita termasuk daripada golongan yang memelihara syariat dalam menjaga kebersihan dan kesucian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.